Keskkonnaagentuuri seirevõrk on väga suur. Meil on üle 100 jaama ja sinna kuuluvad meteoroloogiajaamad, hüdromeetriajaamad, rannikujaamad, on üks soojaam, üks aeroloogiajaam ja üks järvejaam. Seirevõrgus olevad jaamad kuuluvad mitmesse rahvusvahelisse andmevahetusvõrku. Kõik, mida meie siin mõõdame, läheb ka teistele riikidele ja niisamuti tulevad teiste riikide andmed meile. Viimase 5 aasta jooksul oleme seirevõrku mitmekülgselt uuendanud. Oleme soetanud uusi seadmeid, seadmete paigaldamiseks vajaliku taristut uuendanud, oleme automatiseerinud seni manuaalselt tehtud vaatluseid, osade mõõtmiste puhul oleme saanud andmevoo tihedamaks ja seni manuaalselt toimunud vaatluste asemel, mis toimusid mõnikord päris hõredalt, on nüüd meil igatunnised andmed. Kõik need uuendused on aluseks kvaliteetsete ilmaprognooside ja hoiatuste koostamiseks. Sellised automaatsondeerimisjaamad on levinud üle maailma. Meie naabrus riikides Põhjamaades on ka sellised kasutuses, aga nii uus on ainult meil. Sondijaam võtab eellaetud kassetist sondi, kalibreerib selle ära, täidab õhupalli vesinikuga ja õigel kellaajal saadab selle teele. See kõik võtab aega umbes 30 minutit. Seni pidi vaatleja tegelema sondeerimisega igal öösel 2 tundi umbes. Nüüd aga iga 2 kuu tagant läheb automaatsondeerimisjaama laadimiseks umbes 5 tundi. Vanasond saatis andmeid meile iga 30 sekundi tagant. Uus sond saadab meile andmeid iga 2 sekundi tagant ja need andmed on olulised ilmamudelite jaoks. Raadiosond edastab andmeid õhutemperatuuri, kastepunkti, tuule suuna ja tuule kiiruse kohta. Sondeerimise andmed saadetakse nii Keskkonnaagentuuri ilmateenistuse sünoptikutele kui ka rahvusvahelisse andmebaasi. Eestis tehakse raadiosondi vaatlusi üks kord ööpäevas, öösel kell 23.30 UTC aja järgi. Aga on ka riike, kus tehakse raadiosondi vaatlusi 4 korda ööpäevas. Ma seisan Tallinn-Harku aeroloogiajaama vaatlusväljakul. Ja selliseid suuri vaatlusväljakuid on meil üle Eesti 26. Siin olevate mõõteseadmete asukoht ja ka kõrgus ei ole mitte juhuslikud, vaid need vastavad maailma meteoroloogiaorganisatsiooni nõuetele. Sest kõik riigid saadavad oma andmeid rahvusvahelisse andmevahetusse ja seetõttu peavad olema kõik andmed ka omavahel võrreldavad, ehk siis mõõdetud võimalikult sarnastes tingimustes. Projekti raames uuendati päris mitmed mõõteseadmeid, nagu näiteks see sademete mõõtja siin. Sellised sademete mõõtjaid paigaldati üle Eesti päris palju. Teistes ilmajaamades uuendati lisaks sademete mõõtjale veel ka õhutemperatuuriandureid, õhurõhku, tuuleandureid, päikesepaiste kestusandureid, ilmaseadmeid, pilvekõrgusmõõtjad, lumekõrguse mõõtjaid. Soetati seirekaamera, mis teeb igal täistunnil 360 kraadi pildid, et me saaksime parema ülevaate sellest, mis ümber ilmajaama toimub. Üks päris uus mõõteriist, mille me saime, on lumekaal. Ja nagu nimigi ütleb, siis see kaalub lund. Ja saatud andmete põhjal arvutatakse välja veevaru. Veevaru näitab, kui paks veekiht tekib maapinnale, kui kogu lumi ära sulab. Ja see on selline mõõtmine, mida enne tehti manuaalselt. Nüüd on meil lumekaalud ja seda 11. jaamas üle Eesti. Ringilmateenistuse operatiivtöös on kasutusel meteoroloogilised satelliitandmed. See on kaasaegne infoallikas ilmaolude hindamiseks ning lühiaaliseks ilmaennustamiseks. Satelliitandmete vastuvõiduks on meil siiani olnud kasutusel väike satelliidiantenn, diameetriga 1,2 meetrit. Nüüd oleme uuendanud satelliitandmete vastuvõdusüsteemi ning soetanud 2 suuremat satelliitantenni, diameetriga 2,4 meetrit. Suurem antennide diameeter võimaldab vastu võtta suuremahulised satelliitandmed. Ühe antenniga on alati olnud risk, et andmevood katkevad või on häiritud halvade ilmastikuolude tõttu. Samuti siis, kui on vaja teostada satelliitantennile hooldustööd. Nüüd 2 antenni täiendavad teineteist ning tagavad andmete vastuvõtu parema kvaliteediga. Lähiaastatel toimub ülemine 6 põlvkonna satelliitandmetele, kus Seometsat hakkab edastama andmed suurema aelise sageduse ning ruumilise lahutusvõimega. Tulemusena saab riigiilmateenistus tagada täpsemad ilmainfod ning väljastada ajakohaseid hoiatusi ohtlike ilmaolude kohta.
Me asume Männikjärve rabas, kus toimetame soomõõtmisi. Soometeoroloogiline seire võimaldab meil leida seoseid, milline on ilmastiku mõju soo veeresiimile. Soometeoroloogiliste vaatluste väljakul teostatakse mõõtmisi alates 1950. aastast. Mõõdetakse õhutemperatuuri, soopinatemperatuuri ja pinase temperatuuri eri sügavustel. Samuti mõõdetakse õhu niiskust ja õhurõhku. See vaatlusväljak on meil eriline selle poolest, et 2019 soetati siia lüsimeeter ehk aurumismõõtel, mis on ainulaadne Euroopas ja ainuke ka teadaolevalt Eestis. Varem me mõõtsime manuaalselt ehk käsitsi aurumist ja saime mõõta ainult 6x6, kuid nüüd toimetab see aparaat meil mõõtmisi iga tunni järel ja ööpäeva ringselt. See andmete uuendamine annab meile selle, et meie andmed on kindlasti kvaliteetsemad ja me saame andmeid aasta ringselt. Varasemalt me käisime mõõtmisi teostamas 2x päevas ja 1. maist kuni 31. oktoobrini, kuid nüüd see tegevus toimub aasta ringselt. Soovee äravoolu mõõdetakse sood ümbritsevatel äravoolukraavidel. Mõõtmiseks kasutatakse andmeedastusega logereid, mis mõõdavad kord tunnis ja edastavad andmed otse andmebaasi. Lailavi ülevool on siis selline tehislikult kujundatud voolusäng, kus veevool juhitakse enamik ajast kitsamasse osasse ja kõrgvee ajal ujutatakse servaalad üle. Särevere projekti puhul sai täidetud vana maante silla kaldavad siis ja ehitati sinna sellised betoonrennid ja veevool suunati siis keskmise silla ava vahele. Samuti tasandati jõe põhi ja paigaldati sinna betooniga täidetud geotekstiilmatt, mis omakorda siis takistab taimestiku kasvamist. Nende töödega siis tekitati sinna nii-öelda ideaalsed tingimused statsionaalse voolukiiruse mõõtja paigaldamiseks. Ja see statsionaarne voolukiiruse mõõtja mõõdab meil siis vooluhulka 1x tunnis, mis on umbes 9000 vooluhulka aastas, erinevalt teistest jaamadest, kus meil vooluhulka mõõdetakse umbes 20x aastas. Need tihedamad andmeread võimaldavad meil paremini märgata looduses toimuvaid muutusi, samuti analüüsida ka varem käsitsi mõõdetud andmeid. Tihedamad andmeread tähendavad ka paremat andmekvaliteeti. Lisaks Särevere jaamale paigaldasime statsionaarsed voolukiiruse mõõtjad veel 3 jaama, Rannu-Jõesusse, Reolasse ja Põhjakasse. Ei ole väga lihtne leida selliseid jaamu, kuhu need statsionaarsed voolukiiruse mõõtjad sobiksid, sest meie looduslikes tingimustes need seadmed lihtsalt ei tööta nii hästi. Need jaamad, kuhu paigaldati, siis seal olid sellised eeldused olid olemas. Lisaks nendele statsionaarsetele voolukiiruse mõõtjatele me uuendasime ka teatud seadmeid. Saime kaugjuhitavad akustilised profileerijad. Kui tavaliselt vooluhulka me varem mõõtsime siis selliste kandepaatidega, mida tuli käsitsi üle jõe vedada, kas siis nööride süsteemi abil või mingi stangega kuskilt silla pealt, siis nüüd need kaugjuhitavad kandepaadid võimaldavad meil tunduvalt lihtsamalt seda voolukiiruse mõõtjat saata teisele poole jõge ja tuua sealt tagasi. Oluline uuendus on ka Peipsi järvel asuv veekvaliteedi mõõtja, selline poijaam, mis siis iga paari tunni tagant mõõdab Peipsi veekvaliteeti terve selle veesamba sügavuses. Mõõdab seal veetemperatuuri, pH-d, elektrijuhtivust, hapnikusisaldust. Lisaks on poi peal ka ilmajaam, kus saab siis reaalajas vaadata, mis ilm Peipsi järvel on, et varem mõõtsime ja sõitsime siis nende samade mõõtmiste tegemiseks eraldi paadiga või siis püsiva jääkatte korral mootorsaaniga mustveest sinna 8 kilomeetri kaugusele ja tegime siis käsitsi neid mõõtmisi. Et nüüd seal maist kuni oktoobri lõpuni see poi mõõdab pidevalt ja saadab pidevalt andmeid ka. Kogu ilmainfot saab vaadata peatselt valmimas ilmaäppis.
Äpis on nähtavad hetkeandmed kogu meie seirevõrgu jaamadest, ilma prognoosid ja telefoni laekuvad ilma hoiatused. Kasutajate poolt sisestatud ilmavaatlused annavad meile olulist lisainfot piirkondade kohta, kus ilmajaamast näiteks ei ole. Sisestatud vaatlused jõuavad meie sünoptikuteni, kes oma töös saavad selle lisainfo arvestada ning samuti on äpis kõikidel võimalik ametlike ilmaandmete kõrval vaadata kõigi teiste kasutajate sisestatud ilmavaatluseid.